koj nrog leej twg tham? Koj nrog nyab Ais tham los? Es nws tsis nyob lawm es? Nws pem nws tus niam laus los? Koj muaj lus tseem ceeb nrog nws hais lus los? Yog li ces koj tos me ntsis os, es kuv mus raws nws tso. Cuab tau peb tug nas kauv xwb a. Leej twg tus poj niam? Cas khiav ceev luaj tuaj a. Ua cas li ne? Tus poj niam ntawd lam khiav ceev luaj tuaj thiab. Ua cas? Npawg Nuj Toog, tej zaum ob niam txiv sib ntaus, ib txiv rho mas rau. Ntshe nraug yog ntshe sib ceg ntshe niag txiv xuas qws rau es ntshe khiav tuaj ntag. Los saib yog niag khiav tuaj mus tham hluas nraug a. Kav liam tsis paub ces lawv teeb meem xwb puas chaj. Xaiv Yeeb, Xaiv Yeeb, Xaiv Yeeb, Xaiv Yeeb, koj khiav tsis cas ceev luaj. Kuv tuaj mus caum kuv tus nyab Ais ho. Xaiv Yeeb, es koj tuaj mus caum nyab Ais los? Tus poj niam puas tau khiav ceev ceev tuaj mus pem lawm, yog koj tus nyab los? Kuv tus nyab mas. Koj caum nyab Ais ces nyab kuj khiav tuaj lawm xwb los mas. Xaiv Yeeb, txhob caum nyab Ais ho. Nej ob tug neeg na cas xav tsis zoo rau kuv li. Kuv tus tub hu ua Ais no na, nws mus plob sab hav zoov lawm es tus nyab nyob tsev na. Tus nyab yuav tuaj mus rau pem niam laus lawv no es nws tuaj lawm es muaj neeg hu xov tooj tuaj yuav nrog nws tham es kuv tuaj mus caum nws mus tham xov tooj xwb na, cas nej ob tug neeg xav phem ua luaj rau kuv ne. Yog li ntawd los koj tus tub hu Ais no los? Tub hu Ais no ne, ces kuv nyab Ais no na. Kuv tsis nrog nej tham lawm, kuv tseem mus caum nyab Ais. Nej ob tug neeg heev nplaig no. Pheej hais tias mus caum nyab Ais no ces wb kuj xav tias twb yog nws tus nyab tiag nws tseem caum Ais thiab nyab yeej khiav tuaj lawm no yog.